Maning ulun. Paripadaning sira yang umuring acintya. Lamakaning ulun tan kena sot upadawa. Katek-ketekeng salah bawati. Sang Hyang Aringita melah jarwe dimutuk dening Sang Hyang Paramakawi. Muni wekane kanira Sang Hyang Guru Kareti. Paran ri separa tingkah. Papan ri wesiaya sampun kaya jangkep. Ikang sabda kaneri pangikadadira. Bagawan Walmiki Mpu Paraga Wirarangkasa. Wantianing sira angikat sarining tapa. Utara kana kapi parwa carita. Uri pacepukaning wanara katek-ketekeng raksasa. Ratna Parayana Sri Narendra Boja Kerajaan. Wagli. Laksana wijaya. Wagli. Sang Hyang Kawi Swara Murti. Wantianing sira hanugel makarikang tatwa carita. Arunah ikanang Sang Hyang Sastra metu sira Sang Hyang Aji Saraswati. Wagli. Caritane. Iya, dari sadekalanira Sang Sri Rakawa. Iya, tuantianira piparaya. Anangun katinikanang sawija karya. Iya, tu dewa yadnya meksida kang mangbala kasayunan. Papunaken punang prayojan. Samangkana iya sakyanira sira Sang Sri Naranata Ayodya Puri. Wantianira iya tumangke kawinusita rilakunikanang sira Sang Anggadi. Wangulati katinikanang iwaking suci marwantening madyaning wana. Samakane pamur Kanang carita. Caritané. Iya, aturi karamanikang sira Sang Sri Ragawa Putra Nandanana Wawa. Tansah sida kumagilaning sapa mandala. Tapi, tapi Sri Naranata. Bersama kena. Iya, iya, tinggi sira Maruti. Angaturaken sembah jijinatan kening catur wibawa. Ana ganjaraken rijeng Sri Naranata. Kasambahan, kasambahan. Jayate Ki Batik Ingandika. Ratu pidaging mamitang lugra. Mamitang lugra kadi titiang pangrekami. Wénten mamekul nyan pada ring ngelakan. Sakémaon Ratu sadéréng ida parayunan. Lugrayang sembah pangubakti dua paksi lagi mremangku. Majalaran antuk sami-sami kakus. Namo, namo Siwaya. Moga sira Betara yang kabeh asung kerta warugra kelawan ingan. Ring pantaring won-wonan, ring telenging janyana, Ratu linggihing titiang kadi pasuéca dué. Aler titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sané ledang wénten rauh mriki ring jaba pura. Wénten ring titiang masatu ajeng kadi mangkin. Wénten taler titiang mriki boya nglangkungi kadi kawianyanan Ida Dané sareng sami. Ida Dané taler sami tak sampun pawikan. Titiang puniki winaluya sakadi kunang-kunang anarum sasih. Mapi-mapi kadi déwék titiang. Buat kawimudan titiang, kabelogan titiang, titiang nunas gung rena sinampura. Gumanti dagat suécan Ida Dané titiang nunas. Dumugi Ida Dané ngriki sinareng sami. Pangih titiang kedék pakenyung salunglung sebayan tatu. Mangkin lanturang titiang dumun antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Inggih, inggih, Ratu sesuhunan titiang. Sang Hyang Ari nyalantara iriki ring mercapada kadi mangkin malih. Semeng Cokor I Déwa kairing antuk parekan tua. Taler banyak sinareng sami. Menawi wénten sané sandang pacang baosang ring sajeroning bebaosan, yén tangkat aturi tua, durus Cokor I Déwa mangkin nyabuhang pawecana. Jaraga tawale. Lakar ngenan ana sira wakian sira tukang kecumata ring ayu mangkin. Inggih sadia. Sadia pisan itu pacang nampun. Durus, durus, durus. Ira lawas gati di kanang sira Tuhan. Ana jagat Ayodhyapura. Lambakaning gasukané kanang bala yateka maka pangundanganing até. Kasayanikang papunakan punang oraya jagat. Luwih wangsa patra dwiping watu warma kebasa tiwa. Sakadi gedak pantigang wénten ing pawitana kuwi. Wit maosang indik kakertan jagat. Cokor I Déwa mangkin sampun kabaos tedung jagat. Tedung inaraning punika pangetisan jagat ing alam gumi. Nyikiang ipun I Panjak sareng akéh, nyikiang ipun I Panjak sareng akéh puniki mangda matunggilang jnana. Ngaturang pangubakti ring Ratu Ratu. Niki sané mabuat méwah antuk mapikayun. Mangkin anggén saranannyané suéca bakti niki anggén. Dumugi suéca Ida Sang Hyang Widhi Wasa Betara sedurungan sami. Iratu mangda molih kadirgayusan, mrasidayang nyapsah minakadi kasangsaranipun I Panjak, kaya sapunika. Maka paramitan ikanang sira tuantehang ngadakaken ikang sawija karya. Abah, hana makarnan ikanang sira manusa mangaran Trirana. Déwa Rena, maka panguntenganing sira kaya mangkin. Pangaturaken yadnya rijeng sira paduka Betara Kaneng Pamrajan Agung. Mangkin anggén sreda bakti ring Ida Sesuunan. Wénten kinucap utangipun i manusa tetiga. Trirana sané kabaos Ratu. Asiki Déwa Rena sané kaping utama. Cokor I Déwa ngaturang yadnya. Watetoyan alit padudusan agung, pangenteg linggih, panglaspas, punika kabaos ring sajeroning Déwa Yadnya. Niki anggén Cokor I Déwa pinaka ayah-ayah panauran ring Ida Batara sinareng sami ring pangrajan ring Pura Agung. Nanging ya tetukan to kuminget ri lakun ikanang sira. Nana anggada. Angulati waking suci marwantening madianing wana dadiya tekaya kamaya. Menawa kaba maka kapancabayang. Rikala Cokor I Déwa nabdab kawéntenan yadnya. Dados éling Cokor I Déwa ring pamargin Ida Anaké Alit. Putran Sang Subali né mapepasih Sang Anggada. Lintang antuk 2 warsa Cokor I Déwa ngutus minakadi Sang Ada angarereh punika bén suci. Anggén kapucuk kaluhur, kayangka mangkin anaké alit nénten ya rauh. Niki sané ngwetuang sukawa ring sajeroning jalan. Iya tika tansah mangké talang pati gatri rahang teturé lampating anak angkat. Teki kanang bala beka wenara sadaya lamakaning ngeruk marwantening dik widik. Nika makawin rahinané mangkin. Maseserep panjak Ayodya. Maseserep wéntené panjak wenarané. Praya ngrereh Ida Yanak Sang Anggada. Rikala ngrereh bén suci rika ring telenging wana. Nanak Maruti kasineng lawan sira regawa. Mangkin boya jedia sané pacang kenikin wantah dané Sang Anom boya sapunika. Kéto Sang Anoman. Dados I Ratu meneng, wénten wicara kadi asapuniki, dados jeg meneng puput. Jari sang angada sané dumun kalih warsa sampun ninggal puri, ngrereh ulam suci kayang kamangkin ten rauh-rauh. Wénten bisaman Ida sesuunan, punapi mangkin matur Ratu. Wari wau sadakala samangkana. Sri Nara Nara Nata ikanang Hari Wir Sang Hyang Wisnu Dharma. Iya, iya, kéman ri katakuan ikanang sira Maruti. Anak kang ada malui. Iya tetan dateng, iya temarwantening, iya teki kedakuan. Mulati iwaking suci marwantening madian madian. Kéwala mangké hanungguh ané raja. Maruti talang pati, iya tekalwan ikanang bala pika sadaya. Nana, kiayan samangkana kéwala pada yatna yatna ayu menunaning pariyatna. Alembuk Naranata alembuk. Kénkén runtuh pawecanan Ida Betara Rama, nah. Ning suba. Puri Yodya né Ida né ngwasa. Angkel Ida mapesengan Sang Hyang Wisnu Nyalantara. Tawang artin Wisnu. Wis lah nu ada. Ida lah. Ida nu. Ida ada, Ida nu. Yéh aja ada ten telah. Onyang yéh, beneh penyeraga ngadanang yéh. Luung di adan yéh. Apa tirta ya adané. Yén beneh ngejang ben yéh tirta adané. Tuané digot nyén orang luung. Ada né orang luung, nyén becing-becing lili dumbo orang luung. Oh, becing-becing lili dumbo. Oh, to ané orang luung. Angkali raga tekek ngawah. Ling pido suba lingsir-lingsir. Ngaén ngeraga pamacek sastra anggon dasar. Anggon dasar. Oh. Ngaé ané madan adat sastra anggon dasar. Do ja ngaé adat, ngaé dresta, kadi rasa mamula-mula dini nganggon sastra, angkel gemuh gumi dini di Angantaka. Yén cirene tutuling not PKK nyang jit gedé-gedé dini no. Cek PKK urus nggak? Tawang ci artin PKK. PKK, PKK, P pantat, K ketat, K kesat. PKK pantat ketat kesat. Yén mémén ci tua madan nyonya, yén né bajang nona. Adi né tua madan nyonya, nyonyo né bebenyah. Aduh, yén orang nanang Sang Hyang Sastra ngincagang ring kéné kénkén tundukné. Di mula-mula pidan nanang suba nganggon sastra. Contohné, yan nuju mata tanduran. Sapta warane keteking. Radite sarwa soca. Soma nandur sarwa umbi. Buda nandur sarwa sari. Ai, bunga kéto to bunga. Sanes cara sarwa medahan. Palawija Waraspati, Sukra nandur pala gantung ngingetan. Aduh, Déwa Ratu Nanang, tiang mutus sastra medal. Tangan Ratu Nanang. Né anggon ke Bali, banyak ya madan Bali. Duh, bener ngeranyi. Pang sing kanti banyak Bali kéngkén apa don modern boyo-boyo. Yén satuan Nanang Bali, apa artin Bali? Satu kata Bali dihilangkan, hancur. Abesik sastra tenget, BALI, tenget. Yén B, B itu nang orang. B, kalau hilang B itu dadi Ali. Ali Imron, Ali Puproh, besuno. Bom besudo. Oh. Di yén umpamané A hilang, dadi apa? Beli, beli, beli kas. Kurang nang timpal lingis lah jingni. Gitu. Ah, ada lantasan L hilang, bayi, bayi penyakit. Bali akan kena penyakit rabies. Udah, udah, udah kena rabies, ulian anjing gila, biin flu burung, agat. Burung Nanang sing kena flu, ya. Tuh artinya nih Bali. Jangan sekali-kali menghilangkan kata, huruf Bali. Hilang bal. Masyarakat akan menjadi bola. Kemo sing ada gaé, mai sing ada gaé. Peraga nak Bali kal mau tan bina cara kathah ngoyong di telaga. Duran manuka wangining tunjung para kertining banyu. Cara kathah nyengenget di sisin telaga, di samping bungan tunjung. I temuliling uli joh nawang miik, i kathah slep-slep matané sing noteng apa. Apa artiné nah? Liu ada hotél di Bali kalau panak sing maan megaé. Wang kono liu maan megaé dadi supervisor, dadi kéné, dadi kéto, panak lek-lek, jumah ngoyong, jeg diwantilin nyongkong anak meju duén. Nyén meju tuh cicing tengos kono. Jadi amun nekek, angkel Nanang ngurin adat teleng kuat. Né madan adat. ADAT. A. Agama len kuat. Né madan agama Hindu. Hindu ngaran Sindu. Sindu ngaran Tukad. Tukad ngaran Yéh. Yéh ngaran Tirta. Apa madasar ban tirta? Tirta ngranang rasa. Rasa ada widi, rasa ada ané madan rasa. Rasa ada bo agama. Angkel cai idup madasar ban rasa, rasa, rasa. Apa krana ci idup? Krana makita dasarné. Angkel ada idup, ada kita. Ada idup, ada kita. Nanang matakon kén ci, ha? Kén maluan idup, kén makita. Kén maluan idup, kén makita, maluan idup. Sing tes makita. Maluan makita, sing tes idup. Yén maluan idup, sing makita. Yén maluan makita, sing idup. Nah, yén cara Nanang, bareng-bareng, ya idup, ya makita. Apa to? Idup ci di mercapada kéngkén bener né. Kéngkén ngelah utang tetelu né madan trirena, utang kén déwa, utang kapinak lingsir-lingsir, utang kén Ida Sang Maraga, pandita, inandita, né patut bayah. To madan nak makita. Idup to dasarné, oh, ada idup, ada makita. Angkel yén suba ada idup, ada makita, ada rasa, rasa to, yéh. Yén ba ada yéh, onyang mokoh. Aduh, cara mémén ci jumah. Nyén mémén ci to? Nyén? Sang Hyang Ibu Pertiwi. Angkel nak ngorang Ibu Pertiwi mémé to. Ada nak ngorang Bapak Pertiwi. Tanah, tanah to. Ning ranang tanah mokoh apa? Apa? Yéh, yéh apa? Yéh ujan. Nyén ngemang? Nanang Sang Hyang Akasa. Nanang Sang Hyang Akasa, mémén ci Sang Hyang Ibu Pertiwi. Né ngemokoh mémé? Yéh. Nyén mesuang? Nanang. Yéh apa? Yéh ujan. Nah, yén orang satua ujan gitu. Ujan. Adéng nyanyi, adéng. Ujan. Ujan. yéh dasarné, angkel do beno banikin yéh. Agama Hindu, agama tirta, yén sing ada tirta, sing ngidang pragat kang yoga. Agama rasa, agama rasa. Ada agama yén dé, dresta dini kuat. Né madan catur dresta. Catur papak dresta, sima cara. Angkel ada abesik guna dresta. Inget kén nak tua-tua. Nomor 2 ada sastra dresta. Ngalih déwasa patut ka griya. Pang sing cara jani, aluh-aluh nyama ngalih déwasa, iya, di radio celek, radio alternatif. Sing ngalih déwasa, nakonang déwasa, ngalung-ngalung, nyampah-nyampah gumi pang dadi ampah. Né dadi gumi jani, campah dadi ampah. Nah, pidan ka griya nunas déwasa, awak di TV raga ngalih déwasa. Takonang di TV, kéngkén menang ngidang raga nawang nak lingsir di griya. Oh, kéto. Oh, né pamadan ampah campah. Kéto. Jani angkel nanang ngorin kembalikan sakral to pang dadi saja sakral. Ané dadi len dadi, ané sing dadi len sing. Yén bena ngalih sastra ka griya tunas. Do di TV ngalih déwasa, do di radio ngalih déwasa. Oh, kéto. To madan sastra dresta. Ada lantas ané madan guna dresta, loka dresta, loka dresta sangkep. Menapa gedén gaé sangkep pang tawang nyama misan minon. Oh, kéto. Oh, to sangkep. Ada nomor papat, sima dresta, sima dini ngajak di lorné, melén bedik to désa Mawacara adané. Oh, kéto. Oh, né pebantang adané to iki. Ada lantas A, B, C, awé-awé. Adat agama dresta A, awé-awé kebeng né. Né madan hukum désa. Yén di banjar, prarem banjar adané. Yén di gumi, hukum. H U K U M. H harus, U utamakan, K keadilan, U untuk M masyarakat. Masyarakat diutamakan. Oh. Untuk apa mencari ané madan hukum? Yén suba hukum tegak, pang sing cara sinanggané raga ngaé hukum, pang sing cara hukum kabang kawo-kawo. Hukum kawo-kawo éngkén. Yo, hukum kabang kawo-kawo tawang ki. Yén di capung, i letu tangkep penukum. Kewala, i lelawah, i bukal, benyah latik, hukum pang sing tau. Oh, kéto, yén suba hukum luung, adat nyak luung, pemimpin dari désa luung, mencari, mencetak pemimpin yang jitu. Jitu, J I T U. J, jeli menangkap situasi kondisi yang ada. I, inovasi otak berpikir, mulut berbicara. T, tetap jujur, tetap jujur. U, ulet bekerja demi kepentingan masyarakat desa sendiri. Semua itu bagus kok pemerintahan. Nah, jadi lantur lantas A D A T, T, tata titi. Né madan tata titi, tata titi tawang ki, éngkén. Ya nak ngayah apa-apa. Apa-apa, T angon. T pertama, yén ka pura, T, T, tiuk alih, tiuk apa. Yén sing lah tiuk, T apa, temutik. Yén sing ada temutik, tilét, apa tilét. Silét, to jeg mapanyakin, T jeg tilét. Nah, artiné T, temutik, tiuk. Disubané ngaba tiuk, mana jemak T apa? Tiing. Disubané matiing, T gaé apa? Tali gaé. Suud ngaé tali, pragat tali ya, ada T apa? Tetaring gaé. Sing ada di duur tetaring, T angon hukum, apa? Terpal angon hukum. Dadi, dadi, dadi. Yén sing ada terpal, T apa? Tendo sewa. Tendo, tendo sewa. Suud masang tendo, T apa? Tipat beli di warung. Yén sing ada tipat, T apa? Tahu gunting. Yén suud ngajeng tipat, T apa? Tetulit, béh tetulit. Nah, orang sesulit ya tetulit, banyak T. Né demen nanang né dah. Bin ngidang pianak lakar ngraos, ngajak rerama, swargan rerama. Liu jani anak cenik sing nyak nutur. Bilang ajak nutur, kén reramané ngejoh. Yén cai nyak nutur né demen Nanang. Ciri Nanang ngajegang ketuan Nanang, bin pidan Nanang mati kadung sing ngabén cai. Oh, kéto. Ané bes swargan rerama, nyak i pianak lakar ningeh tutur rerama. Buka jani ngayah, Ida Sang Ada koné ilang. 2 bulan Sang Ada sing ja rauh-rauh. Dija kadénné anaké alit melah. Diinget-ingetin Nanang pidan ngiring Ida. Putran Sang Subali ané saja. Dong kéto banenang. Jalan keténg bojogé pang Ratu ngayah. Maseserah ngalih dané Sang Ada. Déwa Ratu meledak, jak, jak, jak.